Tá an Ghailís bainte amach agam agus sé'n chéad stad eile a bheas agam ar an Chamino ná sráidbhaile darbh ainm O Cebreiro atá thart fá 160 ciliméadar ó chathair Santiago. Sráidbhaile Ceilteach atá ann. Tá sé beartaithe agam bualadh le Séamus Ó Direáin anseo, teangeolaí atá ina chónaí i La Coruña na Gailíse. Nach deas an radharc. Yeah. Tá nasc láidir ag na Gaeil leis an Ghailís. Na taoisigh is túisce a tháinig isteach in Éirinn, ba as an áit sin a tháinig siad. Ba seo an áit ar tháinig na Gaeil na hÉireann. Na nGael. Tá faisnéis ann ón tseandálaíocht, tá faisnéis ann ón ngéineolaíocht, is é sin genetics, agus, ar ndóigh, an traidisiún féin. Seo rud nár cailleadh. Seo rud nár cailleadh. Ní dhearnadh scrios anseo ar sórt ailtireachta seo. So lean sé ar aghaidh agus ar fud na Gailíse tá tithe mar seo fós agus daoine ina gcónaí iontu. Agus de réir na haimsire bhí uirlisí níos fearr acu so d'fhéadfadh siad maoirseacht níos fearr a dhéanamh ar ar na clocha. Ach bhí an t-am acu agus ní raibh na Lochlannaigh agus na Normannaigh agus na Sasanaigh ina ndiaidh ag cur isteach orthu. Ach in Éirinn agus in Albain agus sa mBreatain Bheag bhí siad ag brú na ndaoine rompu agus, yeah, díshealbhú. Níor tharla an díshealbhú sin anseo. Bhí sé galánta scríste a ghlacadh agus bualadh le Séamus. Ach tá sé in am agamsa.